Jadi, kalu lah beli mobil, jangan cak Pok Ima. Ado beli mobil pacak, bayar pajak dak galak. Dak boleh, dak boleh. Bayar pajak, jingok mobil aku nak. Idak telat bayar pajak, ye, Pok Ima, ye. Assalamualaikum, guys. Aku pribadi, ye, Kelvin Marley, ye, ngajak kamu kalu nak beli mobil, baik second, baru, pokoknyo yang hargonyo bersahabat, biso kito nego-nego. Kamu samo cak aku, beli mobil di AW Mobilindo. Nah, hubungi adek aku Alis. Pokoknyo, nah, aku beli mobil untuk bawa ke lapangan, dak nyesel aku. Lah nak setahun deh kakak beli mobil. Nah, top chair pokoknyo. Ya, jangan lupo, di AW Mobilindo. AW Mobilindo, oke? Oke, guys. Ya, aku buka dulu. Nah, sikok lagi. Kalu lah beli mobil, jangan cak Pok Ima. Ado beli mobil pacak, bayar pajak dak galak. Dak boleh, dak boleh. Bayar pajak, jingok mobil aku nak. Idak telat bayar pajak, ye, Pok Ima, ye. AW Mobilindo. Oke, guys. Kito berejo dulu.